foom hmoov rau neb txhua leej txhua tus tau txais kev noj qab nyob zoo thiab muaj txoj kev sib hlub nkauj me ib yam hnub no mus tom ntej. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom kwv tij sawv daws. Và vừa rồi là lời đại diện cho hai bên gia đình và nhà trai. Là mong toàn thể các vị khách quý và toàn thể bạn bè nam nữ hãy cho một tràng pháo tay rất nồng nhiệt. Tiếp theo đây là đã đến thời gian mà vui cho cô dâu chú rể lễ thành hôn trong buổi trưa ngày hôm nay. Trân trọng toàn thể các vị khách quý và toàn thể bạn bè nam nữ, thanh niên sẽ quay mặt về bên đây để cùng gia đình chúng tôi và cô dâu chú rể chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Lub sij hawm no yuav txog lub sij hawm uas peb yuav ua kev cai los rau ntawm Nkauj Nyab Nraug Vauv. Hnub no nkawd tau los koom ua ib cuab yim. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus qhia hais tias Vajtswv tsim tau muaj lub ntuj mam muaj lub teb, muaj niam muaj txiv mam muaj peb. Vajtswv tsim tau muaj lub ntim thiaj muaj tsim dawm, muaj quas puj lawm thiaj li yuav muaj quas yawg, lub neej thiaj li yuav zoo thiaj li yuav kawg. Li ntawd hnub no neb ob leeg no nyob ua ke sib pab txij tawm, kom lub qhov cub no rais los ua cub tawm, kom niam txiv ob tog muaj lub chaw cob cuab thiab lub chaw ntxim siab. Thov caw Nkauj Nyab Nraug Vauv los. Yog li ntawd lub sij hawm no peb sawv daws npuaj tes zoo siab kawg nkaus uas hnub no Vajtswv tsim rau nkawd yog tus txij tus nkawm uas yog tus tav uas Vajtswv tsim tau ib leej txiv neej los nyob ib leeg, ces nyob tsis tau thiaj li rho txiv neej tus tav los ua ib tug poj niam lossis yog tus txij tus nkawm los rau hnub no peb sawv daws.